Mae'n bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma. Sa'n gwybod siwrd wythnos chi wedi cael. Mae'n siwr wythnos sydd o'ch blaen chi, mae'n siwr bore chi wedi cael. Mae'n wedi bod yn ddigon anodd ar y degau ydy, ond o'n i'n canu fel eglwys, neu rhai yn ei diolch i rai nath ddod, yn y pentre ddo, un o'r corolau ni'n canu, oedd am hyn bechadur brysia fel yr wyt. A beth sy'n hyfryd bore yma yw bod a'r adrodd Iesu Grist eisiau ni ddod fel un ni. Mae'n croesawu ni fel un ni. Mae'n dweud ddim eisiau ni ddod unrhyw ffordd arall. Mae eisiau ni ddod fel un ni, yn croesawu ni. A ni'n croesawu'n gilydd felly yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Yn dymuno i fendith ar y dydd heddi ac ar yr oedfa yn benodol bore yma. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni, ac os dwi'n mynd byddai'n arwen ni eto prynhawn yma am 5 o'r gloch. Mae'r bwrdd wedi osod ar gyfer y cymyn, ar gyfer swper arglwydd os chi'n credu yn arglwydd Iesu Grist. Fel gwaredwr ac arglwydd, mae'n groeso i chi i gymryd o'r bara ac o'r gwyn gyda'n gilydd ar ddiwedd yr oedfa. Bydd yna baned wedyn ar ddiwedd yr oedfa hefyd. Croeso i chi ymuno ni ar gyfer hynny yn yr ystafell yn y gefen, ac yna byddwn ni'n cael cwrdd aelodau yn sydyn fan hyn ar ôl hynny, ac yna bydd yr ysgol Sul gobeithio yn dechrau tua 11:45. Dyna'r bwriad ar gyfer bore yma. Trefniadau'r wythnos wedyn, nos Fawrth, cwrdd gweddi, nid fan hyn, ond mewn tai yr wythnos hon, gan bod i'n dy Mawrth cynta'r mis. Felly cofiwch am hynny am 7:45 nos Fawrth. Yna bore dy Mercher, paned y sgwrs yn Hun Nia am 9:10. Cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar lein nos Iau am 8. Ac yna dydd Gwener, cofiwch, yna dyflenni yn y blaen fan hyn ynglyn â amser paned fan hyn rhwng 10 a 12 bore dy Gwener. Yna am 6 mae clwb plant cynradd ac am 7 mae clwb plant hun. Hefyd, nos Wener, mae'n y noson i lawnsio cyfrol newydd y farddoniaeth Christine yn y clwb tennis. Mae hynny am 7 o'r gloch, felly cofiwch am hynny os oes cyfle gyda chi fynd. Ac yna, Sul nesa, bydd yna oedfa deuluol yn y bore, felly dim ysgol Sul nesa, ond oedfa deulu fan hyn am 10, ac o'r erwydd bydd dim ysgol Sul yn dilyn. A hefyd, am 3 o'r gloch prawn dy Sul nesaf, yn tro ni yw canol-oedfa yn Heol Don, a mi eisiau bydd fwy o fanylion gyda gwydion am hynny. Cofiwch hefyd am taflenni, yn taflen am y gweithgareddau ni dros Nadolig, cyfle i ddosbarthu'r rhain gyda'r gwahoddiadau ar gyfer yr oedfaon gwahanol sydd gyda ni trwy'r Nadolig ac i'r oedfa Blygain ar ddechrau mis Ionawr. Felly,
Mae rhain y blaen rhywle, cymrwch rai a cofiwch dosbarthu nhw dros y dyddiau nesaf. Dyna'r cyhoeddiadau, fi'n meddwl, yn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr i ti am y cyfle nawr sydd gyda ni i ddod fel i ni o'r flaen di. Ni diolch i ti, mae Duw wyt ti sydd yn dymuno i ni ddod fel i ni. Bod ti ddim eisiau ni ddod unrhyw ffordd arall. Arglwydd, ni'n dod felly yn waglaw ato ti. Ond yn diolch i ti ac yn gwybod bod y ti pob peth ar ein cyfer ni. O Dduw, ni'n gweddio bydden ni'n profi y llawnder Crist heddi wrth i ni fod yng nghwmni'n gilydd, wrth i ni daddoli di, wrth i ni ddod o dan dy air di. O, ni'n gweddio bydden ni yn profi y breintiau y Crist yn rhoi i ni ac yn cynnig i ni. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod yn ddofe bod yna faddeuant a gobaith a heddwch, bod yna gymuned a theulu newydd gyda ni i'w fwynhau. O Arglwydd, mae pob peth sydd angen yno ni yn ddofe hi. O Dduw, rho flas i ni o'r pethau hyn bore yma, os gwylid i fod yn dda. Bendithia Emyr fe'n harwen ni, bendithia ni wrth ni wrando ac ymateb i'r hyn sydd gyda ti i ddweud wrthon ni. A bydded i'r cyfan bod yn fawl a chlwyd i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Ros. Mae'n gyntaf o Rhagfyr, Sul cyntaf yr Advent. Chi wedi cael calendar bore yma, siocled neu sweets i frecwast, gobeithio. Mae'n rhoi dwylo lan, do. A felly, ni'n mynd i fod yn troi'n meddwl ni heddi at y Nadolig. Ac mae Oedfaon heddi, bore a nos, yn gysylltiedig. Maen nhw ar thema. Mae yna two-parter gyda ni heddi. Wedi ysgogi gan adnod o 1 Timotheus. So fi'n credu bydd yr adnod ar y sgrin. 1 Timotheus, pennod 2, adnod 5. Ni'n darllen hyn. Oherwydd un Duw sydd ac un cyfryngwr hefyd rhwng Duw a dynion, sef Crist Iesu yn tai yn ddyn. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am bore a nos heddi, sef Crist fel cyfryngwr, fel mediator, fel un sydd yn sefyll yn y canol rhwng Duw a dyn, rhwng Duw a ni, ac yn dod â ni at Dduw. A ni'n mynd i ganu am hynny nawr yn y casgliad carolau rhif 6. A'r garol cyntaf mae'n crynhoi y peth yn hyfryd iawn i ni. Anfonodd Duw ei fab ei hun, o'i gariad rhad i wared dyn. Duw ymddangosodd yn y cnawd, daeth brenin nefoedd i ni'n frawd. A'r trydydd pennill, pob rhyfeddod yw gweld Iesu'n ddyn, ac eto yn Dduw. A hwnnw'n cael ei eni o fair. Ni allsai Crist heb fod yn Dduw, beth lwyr waredi dynol ryw. A ni allsai chwaith heb fod yn ddyn, beth farw drostynt hwy ei hun. Nawn ni sefyll i ganu mawl dy gilydd.
Gwerthfawrogi negeseuon heddi. Fi am mynd i ddarllen o Efengyl Ioan. Am mynd i ddarllen o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Ioan ac adnodau 1 i 18. Maen nhw'n eiriau ni'n troi atyn nhw sicr bob Nadolig, sawl gwaith bob Nadolig ac ar adeg eraill hefyd, ond hynny yw gallwn ni fynd nôl a nôl at y geiriau yma heb i heb ddweud popeth amdano nhw. Felly, Efengyl Ioan, pennod 1, adnodau 1 i 18. Dyma air Duw. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw. A Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd. A'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i derbyniodd. Rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi hwn oedd yr un y dywedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses yr rhoddwyd y gyfraith. Ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un, ac yntau'n Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Amen. Diolch i Dduw. Am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Mae Gwydion yn mynd i ddod i roi stori'r plant.
A challenge yw, fi eisiau chi sefyll fan hyn, a chi ddim yn cael rhedeg, sefyll, a fi eisiau chi neidio dros hwn. A fi eisiau chi ddychmygu, mae hwn yn tân. Okay, tân. Mae'n llosgi. A chi'n gorfod neidio ar draws. Pwy sy'n eisiau go? Okay. Sefyll, a just, fi'n mynd i ddartu fan hyn rhag ofn. O, bron a bod, da iawn. Bron a bod, ond nes i fethu. Rhywun arall i'r triale. Okay. Nes i triale. Ti, sefyll. Drwy droed efo'i gilydd, drwy droed efo'i gilydd. Ti. O, anlwcus. Mae'n anodd yn yw e, rhywun arall eisiau tro. Okay. Drwy droed efo'i gilydd, na ti, swingio breichiau. O, mae'n anodd yn yw e. Fi'n mynd gwybod, byddwn ni'n gallu neud e. Fi eisiau chi drial eto, trio di eto, drwy droed efo'i gilydd, ond fi jyst mynd i ddod fan hyn, dal dwylo fi, barod, 1, 2, 3, go! Wo! Dim problem. Trio di Elsie. Trio di, dal dwylo fi. 1, 2, 3, whoop! Wo! Dim problem. Okay. Ni'n drial e. Pawb wedi llwyddo. 1, 2, 3, whoop! O! Na wych, chi'n gallu neud e, achos nes i ddod i'r canol a gafel yno chi a helpu chi. A dyna beth mae Emyr yn mynd i sôn amdano heddiw. Am rhywun yn dod yn y canol, go between, i helpu ni. Nawr, fi eisiau chi ddweithio fi, beth yn ni'n gwybod am Dduw. Fi wedi bod yn drefnus yn rhoi e'n barod. Beth ni'n gwybod am Dduw? Unrhyw beth ni'n gwybod am Dduw? Da iawn. Mae'n Dduw caredig. Mae'n Dduw cariad. Da iawn. Ni newydd ganu. Ni methu gweld Duw. Ysbryd yw Duw. Ni'n gwybod dim. Ni methu gweld e. Ond ni'n gwybod fod e'n Dduw caredig, Dduw cariad. Rhywbeth arall. Da iawn, chi'n gallu trystio fe. Mae e hefyd yn Dduw mawr, ydy. Nawr, fi wedi rhoi dim digon o le roi popeth. Ni'n gwybod fod Duw yn Dduw cariad. Mae e'n Dduw mawr. A hefyd, mae e'n Dduw cyfiawn. A beth yw ystyr cyfiawn? Rhywun sydd bob amser yn iawn, yn lan, yn bir, ddim yn gallu goddef pechod, pethau drwg, mae'n casau pechod, a mae'n cosbi pechod. So, dyna Duw. Nawr, beth amdano ni fel pobl? Beth ni'n gwybod amdano ni? Unrhyw beth amdano ni? Ie, da iawn. Ni'n cwmpo i bechod, ni'n pechu. Mae pechod yno ni. Ni'n naturiol yn ddrwg. Ni'n cael ein geni i bechod, a wedyn ni'n pechu hefyd. Felly ni'n bechaduriaid. Ydyn ni'n fawr ac yn gallu gwneud popeth? Na, ni'n methu. Ni'n methu wneud lot o bethau. Mae Duw yn fawr ac yn gallu gwneud pob peth. Ni yn methu. Ni'n just pobl gwan i ni. Da iawn, ni'n gwneud lot o gamgymeriadau. Fi wedi gwneud lot fwy o gamgymeriadau na chi. Ac felly, ni'n euog. Ni'n euog, ni'n guilty. Am bod ni wedi gwneud pethau drwg. Os ni wedi gwneud pethau drwg, ni'n heiddi cosb. Ac felly, mae dych chi Duw draw fan hyn sydd yn fawr, yn gyfiawn, yn garedig, yn Dduw cariad. Mae yna tân rhyngddo ni. Tân fan hyn, ac i ni methu, neu camgymeriadau, yn bechaduriaid, ni'n euog. A herfo chi'n blant nawr, mae hwnna'n bwysig, mae hwnna'n broblem. Mae'n broblem really serious. Mae'n ofnadw. Ni methu mynd at Dduw achos i ni'n euog yn bechaduriaid. Mae fel tân rhyngddo ni
a Duw. A beth gallwn ni wneud? Fi'n gwybod, na i drial neidio a wneud yn gorau, a byw bywyd da, a wedyn gobeithio byddai'n digon da i gallu dod at Dduw. Ond sneb yn digon da. Ond mae Duw, be nath Dduw, oherwydd fod Duw yn Dduw cariad, mae eisiau achub y bobl yna, rhai drwg, eog. A be mae Duw yn neud, mae'n anfon Iesu Grist yn dweud. A mae Iesu Grist yn rhoi ei hunan yn y tân. Mae'n dod fel un ohono ni, mae'n dod fan hyn, fel babi, ac mae'n byw bywyd dim pechod, ddim yn eog, dim byd drwg. A mae Iesu Grist wedyn yn gweud, reit, fi'n fodlon mynd i'r tân. Fi'n mynd i'r tân, a fi'n mynd i sefyll ar y groes, fi'n mynd i hongian ar y groes, fel bod chi, pobl drwg, yn gallu dod at Dduw. Ac wrth i chi ddod, fi'n gafel nhw chi'n mynd i roi eich pechod chi i fi. A byddai'n mynd ar y groes. A byddai'n dioddau. Ac yn cymryd eich pechod chi, ac wrth i chi fynd ar draws, byddwch chi'n cael bywyd perffaith Iesu Grist, fel bod chi'n gallu mynd at Dduw. A dyna pam i ni mor excited i gofio am Iesu Grist yn dod. Iesu Grist, Duw yn anfon Iesu Grist fel babi, fel dyn, fel un ohono ni, ond ar yr un pryd, mae'n Dduw. Ac mae e'n gallu sefyll yn y tân yma. Neb arall yn gallu wneud. A gallu cael pechaduriaid eog fel chi a fi draw at Dduw. Yna pam i ni'n gweud, diolch am Iesu Grist, ynddo fe. Gyrwch ni weddio. O Dduw, ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Dyn ac yn Dduw yn dod i fynd i'r tân, i fynd i'r groes, fel fod ni yr eog, pobl drwg fel ni, yn cael byw. Ni'n gweddio bydd pob un ohono ni, bob un o'r plant yma, bob un yn y adeilad yma, yn dod i wybod am gwir perthynas, dod at Dduw ei hun, clod a mawl i Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, cewch chi fynd nôl.
ni awr bach o weddid yn gilydd. Arglwydd i ni yn diolch i ti am yr hyn ni wedi clywed a wedi canu a darllen yn barod y bore yma. A da, ni wedi cael yn atgoffa, nid oes neb wedi gweld Duw erioed, ysbryd o'i ti, arglwydd. A heb dy fod ti wedi gweithio, a wedi datguddio, wedi dangos dy hun, bydde dim ffordd i ni dynabod di. Ond arglwydd, rwy ti wedi creu, a rwy ti wedi'n creu ni, a rwy ti wedi anfon dy fab i'r byd mwyn i ni gael dy weld di, mwyn gwybod sut un wyt ti. A felly ni'n diolch i ti'r bore yma am yr arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn. A ni'n gofyn bore yma, ac ar hyd y dydd heddiw ac dros yr wythnosau sy'n dod, a bydde di yn rhoi golwg newydd i ni, golwg ffres i ni, ohono ti dy hun. Arglwydd i ni'n gofyn felly, arna ti fod gyda ni nawr, yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Nawr, dros yr wythnosau nesaf yma, ni'n mynd i fod yn dathlu lot o agweddau gwahanol o'r Nadolig, o'r neges arbennig yma sydd gennyn ni. A heddi, ond eisiau ni ddechrau gyda un o'r pethau mwyaf syml mewn ffordd, rhywbeth fydd yn gyfarwydd iawn i lot ohono ni, un o'r pethau mwyaf sylfaenol am y Nadolig a pam bod ni'n dathlu'r Nadolig o gwbl. Sef y ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi dod i'r byd fel cyfryngwr. Fel cyfryngwr. Nawr, beth yw cyfryngwr? Dwi ddim yn air ni'n defnyddio lot o ddydd i ddydd. A wedi dweud yn barod, y gair Saesneg yw mediator. Canolor yw'r middleman. Pan mae gennych chi ddwy blaid, dwy ochr, wedi gwahanu, mae angen rhywun i sefyll yn y canol. Rhywun sydd yn gallu cynrychioli y ddwy ochr. Un sydd yn gallu cyflwyno y naill ochr i'r llall a dod â nhw yn ôl at ei gilydd fel petai. Mae'r Beibl yn glir yn dydi fod yna hollt yn y berthynas rhwng o ni a Duw. Dyna'r ddwy blaid fan hyn, y ddwy ochr. Mae gennym ni Duw ar y naill llaw, ni ar yr ochr arall, a ni wedi'n gwahanu. Mae yna hollt yn y berthynas. Be ni angen yw rhywun sy'n gallu'n cymodi ni. Be ni angen yw rhywun sy'n gallu'n cynrychioli ni a cynrychioli Duw. Wel, pwy all wneud hynny? Wel, dim ond un. Y Duw ddyn, a dyna pam i ni'n dathlu'r Nadolig. A felly beth i fi eisiau ni fod yn meddwl am heddi yw hyn. Mae yna Dduw, a mae'r Duw yma wedi datguddio ei hun i ni. A'r unig ffordd i adnabod y Duw yma yw trwy yr cyfryngwr, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Heno byddwn ni'n canolbwyntio ar ddyndod Crist, yn meddwl am sut mae e'n cynrychioli ni ac yn cyflwyno ni i Dduw. Bore yma ni'n ffocysu ar ei dduwdod e. Wrth i ni feddwl am Iesu yng Nghroth Mair. Ac wrth i ni feddwl amdano fe yn cael ei eni ym Methlem, ac wrth i ni feddwl amdano fe'n tyfu yn fachgen ac yna yn ddyn, ac yna wrth i ni feddwl amdano fe'n rhoi ei fywyd ei lawr ar y groes, be fi eisiau ni weld yn arbennig bore yma yw hyn fod Duw yn cynnig ei hun yng Nghrist i ni. Mae Duw yn cyflwyno ei hun yng Nghrist i chi ac i fi. Mae Duw yn Iesu fel petai'n dweud, dyma fi, dyma sut un ydw i, a fi di dod eich mwyn chi. Felly be mae Iesu'n dangos i ni o Dduw, a mae Gwydion wedi cyffwrdd ar rai o'r pethau yma'n barod. Y peth cyntaf fi eisiau ni nodi yw fod e'n Dduw mawr. Duw
mawr. Mae Ioan yn dechrau ei lyfr yr efengil yma, gyda rai o'r geiriau mwyaf rhyfeddol erioed yn dydy. Ni'n cael ein cyflwyno i un sy'n cael ei alw yn air Duw. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn fod. Ni'n cael cipolwg fan hyn yn dyn ni o dragwyddoldeb, cyn amser. Y berthynas yma rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân, y Duw a'r gair. Ni'n cael ein cyflwyno i'r un yma sydd gyda Duw, ac eto mae ei hun yn Dduw, a gallwn ni just treulio gweddill o'r bregaeth just yn sôn am hynny, ond mae'r Duw yma, y Duw mawr yma, rhyfeddol yma, yn creu. Mae'n dewis dangos ei fawredd trwy creu. Mae'n creu gyda gair. Mae hwnna'n wych. Trwy ei air, mae'n dod â phopeth i fodolaeth. Mae'n creu bydysawd, adar. Mae'n creu planhigion. Mae'n creu popeth. Ac yna mae'n creu pobl. Pobl ar ei lun a'i ddelw ei hun. Mae'n creu ni fel bod ni yn gallu gweld nid mawredd y creu, ond mawredd y creawdwr. A mwynhau y creawdwr, a rhyfeddu ar ei fawredd e. Is i weld sioe neithwr, Hamilton, mae rai ohonoch chi wedi bod, fi'n gwybod mae rai ohonoch chi mynd i weld e. Mae'n wych, o'n i'n gorffen y perfformiad, a be wnaeth yn haro i oedd sut mae rhywun gallu creu hyn? Sut mae un person, cyfansoddwr yma, yn gallu dod lan efo'r holl syniadau, a'r holl geiriau, a'r holl gerddoriaeth, a roi'r cwbl at ei gilydd a creu'r campwaith yma. So eis i adrag, o'n i yn y gwely, o'n i'n googlo, chymod pa mor hir wnaeth e gymryd 7 mlynedd? Wnaeth e gymryd 7 mlynedd i Lin-Manuel Miranda i ysgrifennu Hamilton, a wnaeth e job dda. Ac oedd y 7 mlynedd yna, o'n i'n rhyfeddu ar beth oedd e wedi cyflawni. Mae Duw yn creu efo gair. Oes, mae dyn ni hanes y creu dros 6 diwrnod a Dyw'n gorffwys ar y 7th dydd, ond mae Duw yn creu mewn moment. Mae Duw yn creu trwy ei nerth ef ei hun, ond sy'n ni'n gweld mawredd a gogoniant y Duw yma mwyaf clir, wel mae Ioan yn dweud wrthyn ni yn adnod 14, daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd, gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant, fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae fel petai Duw yn dweud fan hyn, you ain't seen nothing yet. Meddyliwch am yr rhyfeddodau mwyaf sydd yn y greadigaeth. Drychwch trwy'ch telescopes chi ar y rhyfeddodau mawr yma yn y nefoedd. You ain't seen nothing yet. Chi eisiau gweld beth yw mawredd gwyliwch hyn? Ac yna mae Duw ei hun yn dod ato ni. Mae'n dod un plith ni. Mae'n dod fel dyn, a ni'n gweld e'n gwneud y rhyfeddodau yma. Dyn ni yn troi dŵr yn wyn ac yn cerdded ar y dŵr a yn porthu'r 5,000 ac yn tawelu'r storm ac yn agor llygad y deillion ac yn bwrw allan cythreiliaid ac yn codi'r meirw yn fyw ac yna mae ei hun yn rhoi fywyd i lawr ac yna'n atgyfodi.
pan ni'n meddwl am y Nadolig, pan ni'n meddwl am y plentyn yma, pan ni'n meddwl am Iesu, y cyfryngwr, dyma pwy yw e. Duw. Duw mawr. O do fe nath e wacau ei hun. Oedd hi fawredd e wedi guddio dros dro, a mewn un ystod dyna'r lle ni'n gweld y mawredd mwy anag yma. Bod e'n rhoi lan ei hawliau, bod e'n rhoi lan ei ogoniant ac yn dod yn wan ac yn dod yn ddiymadferth ac yn dod i wasanaethu. A peidiwch anghofio hyn, peidiwch colli golwg ar hyn, fe yw y tragwyddol, fe yw yr holl alluog, fe yw'r holl wybodus, holl bresennol Dduw yn awr wedi cymryd cnawd. Yr peth cyntaf, Duw mawr, mwy na gallwn ni beth ei ddychmygu. Yr ail beth, mae'r arglwydd Iesu'n dangos i ni am Dduw, yw fod e'n Dduw sanctaidd. Mae e'n Dduw sanctaidd, yn Dduw cyfiawn. Mae Ioan yn mynd mlaen yn dydy yn adnodau 4 a 5 i ddefnyddio'r darlun yma. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Mae Ioan yn defnyddio'r darlun yma, goleuni a tywyllwch. Pam? Wel, mae eisiau cyfleu rhywbeth. Yn y Beibl, mae'r darlun yma o oleuni yn aml yn cyfleu daioni, yn cyfleu glendid, yn cyfleu purdeb. A ni'n deall pam yn dyn ni, meddyliwch am golau, meddyliwch am tân gyntaf i gyd. Be mae tân yn gwneud? Wel, mae tân yn gallu gwneud lot o bethau, ond un o'r pethau mae'n gallu gwneud yw puro. Mae'n gallu llosgu ffwrdd am hiref a brynt ni a gadael rhywbeth yn bir ac yn la. Beth arall mae golau yn gallu gwneud? Wel, mae golau lamp, yn gallu cyfeirio'n traed. Mae'n gallu harwain ni, mae'n gallu dangos y gwir a'r da i ni. A felly wrth Iesu ddod i'r byd, nid yn unig mae'n dod i ddangos mawredd Duw i ni, ond mae'n dod i ddangos sancteiddrwydd Duw. A mae'n gwneud hynny mewn 2 ffordd, yn dydy. Mae'n gwneud e gyntaf i gyd yn ei fywyd sanctaidd. Dwchwch eto adnod 14. Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. A ni beth oedd yn nodweddu'r bywyd yma, yr goleuni yma wedi dod i'r byd? Wel, oedd e'n llawn gras a gwirionedd. Oedd bywyd Iesu Grist o ddydd i ddydd, o funud i funud, o awr i awr yn dangos sancteiddrwydd Duw. Mae'n gwneud rhyfeddol. Oedd neb yn gallu ffeindio bai yn Iesu Grist. Dwi ddim yn cymryd yn hir i ffindo beiau mewn pobl, ydy. Chi ddim angen nabod fi'n hir iawn i gweld y camgymeriadau a'r gwendidau, a mae'r un peth o wir amdano chi. Ni'n gallu trial cuddio nhw, ni'n gallu trial stopo pobl rhaid i gweld nhw, ond os chi yn treulio amser gyda rhywun, dy ddim yn anodd i weld y mannau lle maen nhw yn llithro. Ond nid gyda'r arglwydd Iesu. Na, o'i genhedliad, o'i enedigeth, trwy ei blentyndod a trwy'r teens, ac yna wrth ddod yn ddyn, mae'n ddi bechod. Ni'n clywed yn adnod 17 fod Moses wedi rhoi y gyfraith. Ond Crist yw cyflawniad y gyfraith. Crist yw y gyfraith fel petai wedi personoli. Y gyfraith wedi dod mewn cnawd. Mae'n llawn gras a gwirionedd. Erioed wedi gwneud, dweud na meddwl unrhyw beth o'i le. Wastad yn ei holl
fywyd, ei holl ymarweddiad at eraill yn dangos sancteiddrwydd Duw. Ond wrth gwrs mae Iesu'n dangos sancteiddrwydd Duw hefyd, nid yn unig trwy ei fywyd, ond trwy ei farwolaeth. Mae'r ffaith fod wedi gorfod dod i'r byd yn dangos rhywbeth i ni, yn dydy. Mae'n dangos bod ni angen cyfryngwr. Mae'n dangos bod ni wedi'n gwahanioddie wrth Dduw, a ni angen un i ddod â ni yn ôl. Mae marwolaeth Crist yn dangos i ni fod Duw yn gyfiawn, fod e'n cysau drygioni, mae'n cysau'r tywyllwch, a fod e'n cosbi pechod. Ond mae wedi trefnu ffordd i ddelio gyda'n pechod trwy'r arglwydd Iesu Grist. Os nag oedd angen ein hachub ni o'n pechod, os oedd ffordd i ni nesau at y Duw sanctaidd fel ydyn ni, oedd dim angen i Iesu gael ei enni o gwbl. Ond na wrth ddod, mae'n dangos i ni nid jyst be mae sancteiddrwydd Duw yn edrych fel, ond mae'n cymryd arno fe ei hun canlyniadau ein pechod ni. Eto, pan ni'n meddwl am Iesu Nadolig yma, ni wedi canu amdano fe fel baban sanctaidd. Mae'n rwydd yn dydi pan ni'n meddwl am faban, meddwl amdano fel pethau bach perffaith. Mae'n fabi bach yma bore ar ddiwedd yr oedfa, bydd pobl yn heidio at y babi. Bydd nhw eisiau gweld bydd nhw eisiau cyffwrdd y bysedd bach, a bydd nhw'n mae'n gorgeous, mae'n berffaith, mae'n angel bach. Hyfryd. Ond pan ni'n meddwl am Iesu, Dduw sanctaidd, di-bechod, perffaith, wedi dod ein mwyn ni. A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola felly. Dduw mawr, mae'n Dduw sanctaidd, a mae Iesu'n dangos i ni hefyd fod e'n Dduw cariad. Dduw cariad. Ni wedi clywed yn barod yn dod yn adnod 1 am y berthynas yma o fewn y diwdod. Yn y dechreuad roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Y berthynas yma. Hynny mae Duw yn gariad ynddo fe ei hun. Ni'n clywed am yr un peth eto yn adnod 18. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un ac yntain Dduw, yr hwn sydd ymynwes y tad. A sylwch, nid yr hwn oedd ymynwes y tad, mae hwnna'n wir, o dragwyddoldeb, ond yr hwn sydd ymynwes y tad. Hynny yw, mae'r Duw, y tad, y mab a'r ysbryd yn gwlwm tragwyddol o gariad. Ond be mae Duw yn dewis gwneud? Wel, mae'r gair yn dewis dod i'r byd. Mae'r gair mewn un ystyr, gallwn ni ddweud, yn dewis gadael mynwes y tad. Hynny yw, yn dewis cymryd cnawd, yn dewis dod i'r byd gan wybod yn union beth oedd o'i flaen. Ni'n sôn am fy ngwendidau. Lot o'n chi'n gwybod, un o fy ngwendidau yw fi'n hoffi fy ngwely. Fi'n hoff iawn o fy ngwely, yn arbennig yn y bore, ac yn arbennig yr amser yma o'r flwyddyn. Os chi fel fi, chi'n gwybod y teimlad yna, chi wedi deffro, mae hanner deffro, a chi wedi rapio'n gynnes o dan y blancen, y dwfau, neu beth bynnag sy'n dychu, a chi'n gynnes, a chi'n gyfforddus, a dyw'r gres ddim wedi bod ymlaen, so mae stafell yn o'r, a chi'n clywed y glaw, a gwynt i fas, falle bod y dal yn dywyll, chi jyst ddim eisiau symud i chi. Chi'n gwybod y teimlad yna? Chi jyst ddim, mae'n cymryd lot i fy symud. Fi dim ond mynd i symud pan fi really angen. A weithiau, wrth gwrs, chi'n codi, a wedyn chi'n cael rhyw ddiwrnod ofnadwy, a chi'n dyfaru bod chi wedi codi dylswn ni jyst i aros yn y gwely. A be ni'n gweld fan hyn yw Duw o'i wirfodd yn symud. Duw o'i wirfodd
yn gadael ei ogoniant. Duw o'i wirfodd yn cymryd cnawd ac yn dod i'n plith ni. Y goleuni yn dewis dod i ganol y tywyllwch. Oedd dim angen arno fe, hynny, oedd dim reidrwydd, oedd ddim yn cael ei orfodi. Yr unig reidrwydd oedd arno fe oedd ei gymeriad a'i gariad ei hun. A felly wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist, beth ni'n gweld? Wel, ni'n gweld Duw cariad. Duw sydd yn ei fawredd ac yn ei sancteiddrwydd yn ymostwng ac yn dod i geisio dyn. Yn dod i ganol y tywyllwch, gan wybod bod y tywyllwch yn mynd i ymladd a brwydro yn ei erbyn, gwybod bod yn mynd i ddod i'w gynefin ei hun, a'i bobl ei hun ddim yn ei dderbyn e, dod i'r byd nath e greu, a cael ei wrthod, a cael ei erlyd, a cael ei ladd. Ond mae'n dewis hynny am fod e'n ein caru ni. Yn y dolyg yma, bore yma nawr, mae eisiau ni weld Duw yn cyflwyno ei hun i ni yng Nghrist. Mae Crist, y cyfryngwr, mae'n cynrychioli Duw yn berffaith. Fe yw y gair tragwyddol sydd wedi dod yn cnawd. Fe yw y Duw mawr, sanctaidd, cariadus yma sydd wedi dod ato ni i'n ceisio ni. Ydych chi'n gweld e fel na bore yma? Dyna sut mae'n cyflwyno ei hun. Dyna sut mae eisiau i chi weld e. Mae Duw yn gallu teimlo'n bell weithiau yn y gweld. Felly bod chi wedi clywed y pethau yma, mae Duw yn teimlo yn bell i ffwrdd, ond nadolig yw'r prawf bod e ddim. Mae wedi dod yn agos. A felly un o'r enwau sy'n cael ei roi iddo fe yw yr Emmanuel. Emmanuel yn golygu Duw gyda ni, a dyna ni'n mynd i ganu dyn gilydd nawr. O tyredu Emmanuel, a datod rwymau Israel, sydd yma'n alltyd unig trist, hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel ddaw ata ti, o Israel. Na ni sefyll i ganu dyn gilydd. Emmanuel,
bod yn hanes yr eglwys yw, ydyn ni'n gallu siarad am gwaed Duw, corff Duw a Duw yn marw. Achos wrth gwrs, ysbryd yw Duw, mae Duw yn dragwyddo. Mewn un ystyr, dyw e ddim yn gallu marw, ond os ni'n gweud mae Iesu yw Duw yn y cnawd, a mae Duw yn gweidi a corff Duw yn cael ei dorri ar y groes a Duw yn marw, wel mae Duw yn gallu... Does dim amser i fynd mewn y drafodaeth nawr. Yn ofalus, gyda defnydd cywir a deall beth ni'n trial cyfleu fan hyn, mae Duw wedi dod yn y cnawd. Pan ni'n edrych ar yr arglwydd Iesu Grist, chi'n gallu pwyntio ato fe ac yn dweud, dyma Dduw. A chi'n gallu pwyntio ato fe a gweud, dyma ddyn. A mae'r un yna, y person rhyfeddol yma, wedi marw, mae gorff wedi cael ei dorri, mae waed wedi cael ei dywall, mae fywyd wedi cael ei roi ein mwyn ni. A nawr, trwy yr bara a'r gwyn yma, mae Duw ei hun yn cynnig ei hun i ni. I ni'n gallu dderbyn trwy ffydd, yn gallu bwydo ar yr arglwydd, ac mae y Duw ddyn, yn y nefoedd, ar ddeheulawr tad, a mae hefyd yn bresennol yn ein plith ni, wrth i ni ei addoli. A felly mae yna wahoddiad nawr, dewch, wrth i chi gymryd a bita a gyfed, myfyriwch nawr, meddyliwch am y mawredd yma sydd wedi dod fel person. Meddyliwch am ei sancteiddrwydd a'i fywyd perffaith yn cael ei gyflwyno a'r sancteiddrwydd Duw oedd yn golygu bod e'n gorfod marw yn eich lle chi. Ac wrth i chi fwyta a gyfed, cofiwch nawr am y cariad mae wedi ddangos ato chi. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma, neu os chi ddim yn siŵr lle chi'n sefyll, ni'n gofyn i chi beidio cymryd. Aroswch ar y diwedd, gawn ni sgwrs ar y diwedd, ond defnyddiwch yr amser yma nawr i geisio Duw. Mae'n cyflwyno ei hun i chi, felly ceisiwch dewch ato fe. Ond i ni sydd yn credu, cymerwch, yfwch a bwytewch yn llawen. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadlu hynny fod yn rhwystyr. Mae Dewi mynd i ddod ymlaen i weddio dros y bara a'r gwyn, wedyn bydd y cwbl yn cael ei ddosbarthu, ond os newch chi gadw y bara a'r gwyn, a wedyn na'i arwain wrth i ni fynd ymlaen a bwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Dew. Ni bore yma, ni ddarllen dair di drwy'r stori plant a drwy'r bregaeth. Diolch. Ni'n gwybod byddwn ni mewn tywyllwch llwyr, neu bod ti wedi dod a siarad. Diolch bod ti wedi siarad drwy'r proffwydi yn yr Hen Testament. Ond diolch bore yma am siarad trwy yr arglwydd Iesu Grist, y gair terfynol, ac esbonio i ni yn glir yr hyn ni'n gwybod am dan o'n ni yn hynny, gwybod bod e'n wir, bod yn ffito gyda'r hyn ni'n gweld, wrth ni edrych ar yn hynny, yn sylweddoli bod ni yn hynanol, bod ni yn bechaduriad, bod ni'n euog, ac bod yna broblem fawr, broblem na allwn ni byth i ddatrys. A ni diolch i ti bore yma am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y Duw mawr, trwyddo ef, a gwneithwyd pob peth, heb ddo ef, ni'n weithwyd dim. Bydde dim byd wedi'i greu, heb ddo ti. Ac ni'n diolch fod ti'n ddew mawr, fod ti hefyd yn ddew sanctaidd. Diolch, bod ni wedi cael goffa bore yma. Wnaethon ni ddarllen trwy'r Efengylau, ac ni'n gwybod bod hyn yn wir, bod yna neb tebyg i Iesu Grist, bod neb yn gallu pwyntio'r bys ato fe. Diolch am ei gariad, diolch am ei rasau, ac am y gwirionedd bod e'n methu dweud celwydd,
a bod wedi dweud y gwir amdano fe ei hunan, ac wrth wneud hynny, bod pobl wedi cysau'r hyn oedd yn ei ddweud, a bod hynny wedi arwen at y groes, ac ydyn ni dod nawr i feddwl am y dyddiau ola yna, a'r oriau ola, a'r boen a'r dioddefaint nath o'r arglwydd Iesu Grist i ddioddau ei mwyn ni, bod ni yn gallu neidio gyda fe, bod ti wedi yn cymryd ni. Ni'n gwybod bod y bwlch yn rhy fawr i ni byth gallu cyfynhau yn hynny a dod ata ti fel i ni. Ond ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist bore yma. Diolch am ei waed e. Diolch am ei gorff fe. Ac ni'n gweddio nawr, ti helpu ni yn y munudau yma i agosau ata ti. Ac gweddio bydd ti'n ymbyndithio ni nawr. Byddwn ni yn dybrofi di, a gweld y goniant di. Ac bydd hyn yn effeithio arno ni, nid yn unig o ran yn emosiynau, a bod ni'n gweld bore yma eto, bod ti'n heiddi yn can ni, ac yn heiddi yn moliant ni, ond bod ti hefyd yn heiddi yn bywydau ni, ac yn heiddi yn ufuddod ni. Ac ni ddod bore yma, ni dod a dweud yn bod ni yn dy garu di. Ac ond os ni yn dy garu di, byddwn ni'n ei fyddhau i ti. Ni'n gweddio arglwydd, a ti'n gwneud ni hefyd yn debycach i Iesu Grist. Ac bydd yn agos ato ni nawr, felly yn y munudau yma, ac ni'n gweddio byddai'n calonau ni yn toddi, ac byddai'n meddyliau ni yn blaeno'r eithau ni, yr hyn sy'n bwysig i ni, yn cael ei newid. Os ni'n caru'r byd ormod, byddwn ni yn dod i dy garu di, wrth i ni sylweddoli o'r newydd, yr hyn wyt ti wedi wneud droso ni, yn allan neb arall i wneud droso ni. Agos ato ni nawr, a derbyn ni, yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist. Amen. Dais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Wnewch hyn cof amdanaf. Gydwch ni fwyta fo'n gilydd. Un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch cof amdanaf,
Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Rydych yn ei yfed, nawn ni fydd dod i'w orchymyn. Arglwydd, i ni wedi clywed yn ein darlleniad bore yma bod ni trwy Grist wedi derbyn gras ar ben gras. Gras yn gorlifo, gras yn cael ei bentyrru ar ein pennau ni. A Dad, mae'n teimlo fel hynny bore yma. I'r holl bethau da ni wedi canu a clywed gyda'n gilydd. A nawr cael cymuno. Cael cymuno gyda thi o ddew, cwrdd gyda thi. Ac arglwydd cael cymuno gyda'n brodyr a'n chwiorydd. Da, diolch i ti am y pethau hyn. Derbyn ein mawl ni a'n diolch. Ac arglwydd am wneud i barhau ar hyd y dydd i ychwanegu bendith ar ben bendydd. Clod i enw. Amen. Ni'n mynd i ganu Carol i orffen. Jyst atgoffa yr aelodau. Ni'n mynd i gael paned ar ddiwedd yr oedfa ac yna ar ôl chydig o doriad mi eisiau'r aelodau'r eglwys i ddod nôl mewn i gael cyfarfod byr iawn. Ond peidiwch anghofio jyst diflannu adre. Ond nawn ni ganu rhif 48 o'r nefoedd daeth ar fore clir, newyddion da i Fethlem dir, bod un ni wedi ei eni, un yn gadarn dŵr i gadw dyn. A'r trydydd pennill, da feddyg cleifion union yw, ffynon lan i'r aflan ryw, gwir fara'r bywyd, hyfryd ledd i'r sawl sy'n dlawd, a gwael ei wydd. Rhyfeddod pob rhyfeddod yw fod Iesu'n ddyn, ac yn wir dduw. Ar luniau mair yn faban gwan, yn dduw presennol ym mhob man. Yn ei sefyll i ganu.
deithas yr ysbryd glân, a bydda gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth.